民众忍不住大声咳嗽，因为印尼东爪哇的塞梅鲁火山周六发生了大喷发，只见整座山头都被烟尘包围，而火山灰是直窜了5600公尺高。Launched hot clouds with a gliding distance of about 4.5 kilometers. 尽管当地官员认为火山周边的村落不需要后撤避难，但是当地民众还是携家带眷，准备要逃离火山边。塞梅鲁火山的喷发也是印尼在10天之内第2座喷发的火山，上一次是同样在爪哇岛的梅拉比火山。NDMA warned villagers living on the mountain's slopes to be alert for ongoing volcanic activity. 除了火山连连喷发，印尼苏拉威西岛周五发生的6.2强震，到现在救援依旧进行当中。Anak nomor 3 ku meninggal, dia terjepit di lantai bawah, lantai dasar. 不止钢筋梁柱都被震歪，还有电线杆是直接横躺在路中央。孩童在军人的协助之下走过倒塌的树木，但是机车骑士可就得自己用树干来抬起车辆穿越泥泞。Sehingga diharapkan dengan begitu ini akan mempercepat proses evakuasi warga masyarakat yang terjebak di dalam reruntuhan bangunan dan masih dapat diselamatkan. 官方持续运来大型机具，只希望救援的黄金72小时届满之前，能够抢救出更多的受困民众。TVBS 新闻综合报道。网上看新闻，请下载 TVBS App 或直接按订阅 TVBS 新闻频道。